Y dydd da, a chofio'n cynnes atoch i gyd y gynulleidfa anweledig. Gobeithio bod chi'n ymdopi yn weddol ar normal newydd ma chwedl y gwleidyddion. Sawl un ohonoch chi tybed sydd wedi gorfod gohirio gwyliau hir ddisgwyliedig oherwydd yr hen feirws ofnadwy yma. Roeddwn i fod i ddychwelyd o Ganada ddechrau'r wythnos yma, mewn da bryd i baratoi am fy nhaith i Gaerdydd i brigethu yn y crwys. Ac un o'r pethau roeddan ni'n edrych ymlaen fwyaf amdano fo ar y gwyliau arfaethedig yma oedd taith i wylio Morfilod. Oeddan ni am mynd allan mewn cwch o Victoria ar Vancouver Island. Roeddwn i wedi sôn hyd at syrffed o bosib wrth fy nghyfnither a'i gwrdd yn dod efo fi lle, am daith wnes i chydig flynyddoedd yn ôl i Quebec, pryd y cawson ni brofiad byth cofiadwy. Wnaethon ni allan o borthladd bach Tadoussac yn agos i geg afon St Lawrence i wylio Morfilod. A bod yn ffodus yn gweld cryn ddwsin o'r creaduriaid anferth addfwyn rhyfeddol yma ar ei ffordd i fwydo lle mae dyfroedd afon anferth y St Lawrence yn cyfarfod a dyfroedd dyfnion ffiord y Saguenay. A'r hyn dwedodd yng nghyneithar sydd ddim yn hoff iawn o'r môr ac oedd yn ddigon nerfus ynglyn â'r antur yma. A'r hyn ddudodd ei pan fu raid gohirio'r daith oedd, wel, o leia mi fyddwn ni'n osgoi tynged Jonah. A dyna gyfeillion sut y dechreuais i sydd arth a meddwl i gyfeiriad Jonah. Mae'n rhyfeddol fel mae pregethwyr yn cael testuna, dydy. Ond i ddechrau, gadwch chi'n ymuno efo'r salmydd mewn mawl i Dduw. Bendithiaf yr arglwydd bob amser. Bydd ei foliant yn wastad yn fy nginau. Mawrygwch yr arglwydd gyda mi, a dyrchafwch ei enw gyda'n gilydd. Gweddiwn. Ein tad sanctaidd a chariadlon. Da ni'n diolch i ti am y cyfle yma i gyflwyno'n mawl i ti. Agor ein llygaid a'n calonaidd bresenoldeb, ac unna ni yn dy gariad. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, yn hemyn cyntaf ni fydd emyn y parch John Gwilym Jones, rhif 3 yng Nghaneuon Ffydd, a gorwn ddrysau mawl i bresenoldeb Duw, pan fydd ein calon ni yn y gan, ei galon ef a'n clyw. Wel, fel da chi wedi casglu, mae'r darlleniad yn dod o lyfr Jonah. Mae yna 4 pennod yn llyfr Jonah. Mae'r 3 gyntaf o bosib yn gyfarwydd iawn i chi. Y penawda ydy Anufudd-dod Jonah, Gweddi Jonah, Ufudd-dod Jonah, a Dicter Jonah a Thrigaredd Duw. A'r 4edd bennod yma, Dicter Jonah a Thrigaredd Duw, dwi am ei ddarllen. Mae adnod ola'r 3 bennod yn dweud fod Duw
am arbed pobl Ninive, ac wrth gwrs mae Jona yn pwdu. Dyma'r adnod ola. Pan welodd Duw beth a wnaethant a'i bod wedi troi o'i ffyrdd drygionus, ei difarhaodd am y drwg, y bwriadodd i'w wneud iddynt, ac nis gwnaeth. Felly, dicter Jona a thrigaredd Duw. Yr oedd Jona'n anfodlon iawn am hyn, a theimlai'n ddig. Yna gweddiodd ar yr arglwydd a dweud, yn awr arglwydd, onid hyn a ddywedais pan oedd yn gartref. Dyna pam yr achubais y blaen trwy ffoi i Tarsus. Gwyddwn dy fod yn dduw graslon a thrigarog, araf i ddigio, mawr o dosturi, ac yn edifarhau am ddrwg. Yn awr arglwydd, cymer fy mywyd oddi arnaf, gwell gen i farw na byw. Atebodd Duw, a yw'n iawn i ti deimlo'n ddig? Aeth Jona allan ac aros i'r dwyrain o'r ddinas. Gwnaeth gaban iddo'i hun yno, ac eistedd yn ei gysgod i weld beth a ddigwydda i'r dines. A threfnodd yr arglwydd Duw i blanhigyn dyfu dros Jona i fod yn gysgod dros ei ben, ac i leddfu ei lid. Ac yr oedd Jona'n falch iawn o'r planhigyn. Ond gyda'r wawr drannoeth, trefnodd Duw i bryfu'n nychu'r planhigyn, nes iddo grino. A phan gododd yr haul, trefnodd Duw wynt poeth o'r dwyrain, ac roedd yr haul yn taro ar ben Jona, nes iddo lewygu. Gofynodd am gael marw a dweud, gwell gen i farw na byw. A gofynodd Duw i Jona, a yw'n iawn i ti deimlo'n ddig o achos planhigyn? Atebodd yntai, a mae'n iawn i mi deimlo'n ddig, hyd angau. Dywedodd Duw, rwy ti'n tosturio wrth blanhigyn na fuost yn llafurio gydag ef nac yn ei dyfu. Mewn noson y daeth ac mewn noson y darfu. Oni thosturia fina wrth Ninive, y ddinas fawr, lle mae mwy na 120 o filoedd o bobl sydd heb wybod y gwahaniaeth rhwng y llaw dde a'r llaw chwith, heb sôn am lu o anifeiliaid. Gweddiwn. Ein tad sanctaidd a thrigarog, da ni'n diolch i ti dy fod ti wrth law o hyd i wrando cri. Diolch am y gofal a'r gwarchod fi droson ni. Yn diolch am dy ddaioni a ffyddlondeb mawr tuag atom, gweithan hanwadalwch am tuedd i syrthio ganwaith i'r un bai. Rwy ti da trigarog yn ein galw i garu'n cymydog pwy bynnag y bo fel ni'n hunain. Rwy ti yn ein galw i dystiolaethu i wirionedd ein ffydd drwy'r cariad a ddangoswn tuag at eraill. Mae'n ddelfryd ardderchog, ond yn aml, pan dawn amser i weithredu rydyn ni'n syrthio'n fyr o'r marc. Maddau ni ein methiant i fyw yn unol a thalwad. Maddau ni am y cyfleoedd a gollwyd. Maddau ni am y cariad rydyn ni wedi methu i ddangos. Am y gofal rydyn ni wedi methu roi. Am y gefnogaeth rydyn ni wedi methu mynegu. A'r maddeuant rydyn ni wedi methu i gynnig. Arglwydd, cyffwrdd a'n calonna, a boed i ysbryd y Crist byw i llenwi, fel bod i gariad a'i ras yn cael ei adlewyrchu trwon. Nerthan ni i ymroi o newydd i dy ddilyn yn dynach, ath garu'n anwylach. Ath wasanaethu'n well o ddydd i ddydd, oherwydd fe wyddom yn burion nad oes i ti na thraed na dwylo, ond ein traed a'n dwylo ni. Wneud i fod yn agos at y miloedd ar filoedd yn yr hyn fyd yma sydd yng nghanol nos bywyd. A chydar y mynydd, deisyfwn arnat, cofia deulu poen o Iesu, ym mhob loes, golau'r groes arnynt fo'n tywynu. Derbyn i os gwely'n dda, a maddau ni ein dyledion, yn enw Iesu. Amen. Mi unwn ni rwan i ganu emyn John Edward Williams, emyn 679 yng Nghaneuon Ffydd.
Tydi sydd heddiw fel erioed yn cymell dilyn fi. Dy ddilyn wnaf o Iesu mawr, fy ymffrost ydw i ti. Wel, da ni gyd yn cofio cael stori Jona yn yr ysgol Sul pan oeddan ni'n blant. Dichon ma, hon oedd un o'r straeon cyntaf i ni ddechrau yma. Sut mae'n bosib i stori am ddyn yn cael ei lyncu ac yn byw am 3 diwrnod y mol pysgodyn mawr. Dyna mae'r hen air yn dweud yn dedi. Da ni rhoi bai ar gam ar yr hen forfil. Sut mae'n bosib i ddyn fyw am 3 amol pysgodyn mawr a cael ei chwydu allan ar dir sych? Sut mae'n bosib i stori fel yna fod yn wir, medden ni? Ond mewn gwirionedd, nid llyfr stori, nid llyfr hanes ydy llyfr Jona. Bod na gyfeiriad at broffwyd o'r enw Jona yn ail lyfr y Brenhinoedd. Yn yr Hebraeg gwreiddiol, mae'r llyfr yn dechrau fo geiriau fydda'n cyfieithu fel amser maith yn ôl, once upon a time. Ac eto, dydy ddim yn hollol gywir i alw stori Jona'n hen chwedl chwaith. Yr hyn ydy mewn gwirionedd ydy darn o lenyddiaeth brotest, math o ddameg. Oherwydd mae awdur y llyfr yma, pw bynnag oedd o, yn adrodd stori sy'n anochel yn mynd i orfodi rhai sydd yn ei gwrando neu yn ei darllen i farnu'r hyn sy'n digwydd ynddi. Ac wrth wneud hynny gobeithio i ystyried i hagweddau hunan. Mi gofiwch fod Duw wedi galw ar Jona i fynd i Ninive, prif ddinas Asyria. Ar Asyriaid oedd gelynion penna Israel, ac roedd Israel fach yn byw mewn ofn o'r genedl greulon a phwerus yma. Ond nid am i Jona arwain byddin yn erbyn Ninive oedd Duw. Ond am iddo fynd yno i alw ar y bobl i edifarhau. Ac roedd Jona'n ystyried hyn yn dasg amhosib. Cofiwch, roedd cenedl Israel yn credu mai nhw oedd y genedl etholedig, ac mae iddyn nhw a nhw yn unig yr oedd cariad a thrigaredd Duw. Pe bai Jona'n i fyddhau Dduw ac yn llwyddo i'w perswadio i edifarhau, bydda hyn yn golygu tybad fod Duw yn maddau i'r Asyriaid pechadurus yma, i'r gelyn,
ac yn ei derbyn a'i caru yn union fel roedd o wedi madda sawl gwaith i genedl Israel, ac yn ei derbyn a'i charu hi. Alla Jona ddim dygymod efo'r syniad yna, heb sôn am ei dderbyn. A mae o'n gwneud rhywbeth digon naturiol. Mae o'n dianc i ffwrdd oddi wrth y broblem, rhywbeth da ni wedi wneud i gyd rhyw dro neu gilydd. Ac ym Morthllad Jopa, mae o'n ffeindio llong sy'n mynd i gyfeiriad hollol groes i'r un mae Duw wedi ddewis ar ei gyfer o, i Tarsus ar arfordir de orllewin Sbaen. Roedd Tarsus yn borthlad hardd, cyfoethog, enwog am ei aur, a'i arian, a'i ifori. Yn lle llawer brafiach na dinas Ninive oedd yng nghanol diffeithwch crasboeth i'r dwyrain o Jopa, lle saif Mosul ail ddinas Irac heddiw. Tarsus oedd y lle am fywyd braf, ac am Tarsus ydi hangodd Jona. Ond ydy pethau ddim yn gweithio allan fel roedd o wedi gobeithio. Dydyn nhw byth nac dyn pan da ni'n dianc oddi wrth broblem. Mae storm aruthrol yn codi a mae criw'r llong mewn perygl dybryd. Mae nhw'n galw yn ofer ar ei diwiau i'w hachub nhw, ond gwaethygu wna'r storm, a maen nhw'n gorfod taflu popeth bron dros y bwrdd i'r môr. A Jona erbyn hyn yng nghrombil y llong yn esgus cysgu a cheisio cuddio oddi wrth Dduw. Mae'r morwyr eraill yn sylweddoli mae dianc oddi wrth Dduw y mae o. Ac iddyn nhw ymdrechu i rwyfo a rhwyfo i gyrraedd tir, yn y diwedd maen nhw'n gorfod i fyddhau i gais Jona ei hun. A medda fo, cymerwch fi am taflu i'r môr ac yna fe dawela'r môr. Oherwydd gwn mae o'm hachos i y daeth y storm hon arnoch. Ac i ganol y drasiedi yma, daw'r pysgodyn mawr. Ac o ystyried y stori yma fel dameg, mae'r pysgodyn mawr yma sy'n achub Jona yn cynrychioli cariad ac achubiaeth Duw ei hun. Oherwydd, waeth pa mor bell rydyn ni wedi crwydro, neu ddianc, neu fynd ar gyfeiliorn. Yng nghanol pob storm, waeth garwed y bo hi. Mae Duw bob amser yno i'n dal ni, i ddod â ni nôl, i roi cyfle newydd i ni. Felly, mae Jona'n dychwelyd nid yn unig wedi achub rhag marwolaeth, ond wedi wedd newid yn ei sicrwydd newydd o gariad y Duw. A rwan mae o'n i fyddhau ac yn mynd i Ninive i gario allan y comisiwn roddodd Duw iddo fo. A mae o'n cael llwyddiant ysgubol, safrdanol. Wedi clywed ei neges, o mae pawb yn Ninive o'r brenin i lawr yn edifarhau. Mae hyd yn oed yr anifeiliad yn ymfrydio. Ond hyn sy'n drist. I fod o'i hun wedi profi cariad a gras a maddeuant Duw, dydy o ddim yn fodlon i bobl Ninive, i genedl ddynion nad ydyn nhw'n Iddewon. Gael profi cariad a'r gras a'r maddeuant mae o fwy neu lai yn ei gymryd yn ganiataol. Roedd Jona, da chi'n gweld, am grebachu cariad Duw, am ei cyfyngu cariad a'i ras o i genedl Israel, ac yn lle llawenhau am y fath ymateb i'w neges, bod pawb yn ddiwahân wedi edifarhau. Mae o'n digio ac yn pwdu ac yn gwylltio, oherwydd doedd na ddim gronyn o dosturi at bobl Ninive yn ei galon. Ac yma da ni'n cael dameg fach arall, digon tebyg i hanes Jack and the Beanstalk. Mae Jona wedi mynd i eistedd y tu allan i'r ddinas. A mae Duw yn peri blanhigyn dyfyn gyflym i'w gysgodio rhag gwres tambaid yr haul. Ac medda'r stori, roedd Jona'n falch iawn o'r planhigyn. Ond y diwrnod nesaf, daw pryfyn a nychu'r planhigyn ac mae o'n crino mor sydyn ac y tyfodd o. Ac yna mae Duw yn anfon gwynt, gwres poeth ac yng ngwres y dydd a heb gysgod y planhigyn, mae Jona'n llewygu. A da ni'n ei gael o'n cwyno wrth Dduw am fod y planhigyn wedi gwywo
Ac mewn atab i gwestiwn Duw iddo fo, a yw'n iawn i ti'n deimlo'n ddig o achos planhigyn, mae o'n mynnu i bod. Ond Duw geiff y gair ola, pan ddywedo, yr wyt ti'n tosturio wrth blanhigyn na fuost yn llafurio gydag ef, nac yn ei dyfu. Mewn noson y daeth, ac mewn y noson y darfu. Ond i thosturia finna wrth Ninive, y ddinas fawr, lle mae mwy na 120 o filoedd o bobl sydd heb wybod y ffordd. Ac yn fan yna, mae'r stori'n dod i'w therfyn yn ffwrbwt hollol. Chawn ni ddim gwybod ydy Jona'n dod at ei goed a'i peidio. Chawn ni ddim gwybod ydy o'n derbyn bod gras a maddeuant Duw yn cael ei estyn i bawb yn ddiwahân. Yn sicr, mae'r awdur anadnabyddus yma wedi llwyddo i gael ei neges drosodd yn hollol eglur, sef bod gras a chariad a thrigaredd Duw yn ymestyn y tu hwnt i Israel, i'r byd i gyd. Wel, dyna ni, hen stori, Jona, y proffwyd anfoddog. Pan drychwn ni ar y rhan fwyaf o broffwydi'r Hen Testament, maen nhw i gyd yn gymeriadau eitha cymeradwy. Yn ufudd i Dduw, yn driw i'w cenhadaeth, proffwydi fel Elias, Jeremia ac Eliseis ac Eseia. Honid felly Jona, mae hwn yn llawn rhagfarna, yn methu derbyn y gall Duw garu cenedl ddynion Ninive nad yddan nhw'n Iddewon. A mae o'n hunanol, yr hyn mae o'i hun eisiau wneud sy'n bwysig, fath beth fydd yr effaith ar neb arall, a da ni wedi clywed llawer am hynna'n ddiweddar yn do. Mae o'n un digon piwys a di-deimlad hefyd. Yn wir, mae'r llongwyr paganaidd ymdrechodd yn galad i rwyfo'r llong i'r lan i warbod o rhag cael ei daflu i'r môr, yn dangos dipyn gwell dynoliaeth at y fo nac y mae o'i hun yn ddangos at drigolion Ninive. Hwn fydda'r un ola y byddach chi'n disgwyl i Dduw i alw i wasanaethu. Mae Feia a'i wendida o'i hun, tysa fo ddim ond yn gallu gweld nhw a'i cydnabod nhw, cyndrwg mi dybiwn ni, a Beia a gwendida y bobl y galwodd Duw arno fo i'w hargyhoeddi o'i pechoda. Mewn gair, mae o'n eitha cynrychioliadol o lawer ohono nina heddiw. Ond ein cysur mawr ni ydy bod Duw yn gallu defnyddio rhai fel Jona a rhai fel Nina i gyflawni waith. Gweitha'n gwendida, gweitha'n hunanoldeb a'n hawydd i gael yn ffordd yn hunan. A'i fod o'n fodlon i'n dilyn a dal i'n galw hyd yn oed pan ydan ni'n anfoddog ac yn amharod i ymateb. Ac mae'n gysur hefyd fod ganddo hir amynedd efo ni, hyd yn oed pan ydan ni'n afresymol ac yn groes. Wrth adrodd y stori yma, mae'r awdur anadnabyddus yma wedi llwyddo i ddangos yn glir nad oes neb yn y stori, na Jona, na phobl Ninive, yn dod yn agos at haeddu, trigaredd a gras Duw. Ond maen nhw i gyd yn ei dderbyn o. A dyna i chi ragflas o'r iawn ar Galfaria. Doedd neb ohono nina'n haeddu i Iesu o'i gariad, gymryd arno ei hun yn pechoda a'n camwedda ni. Trwy ras Duw ac ni trwy'n haeddiant ni'n hunan, yr ydan ni'n dod i'r bywyd sy'n fywyd yn wir. Mae'r stori'n diweddu yn sydyn fel o'n i'n awgrymu. A Jona'n dal i eistedd y tu allan i'r ddinas, yn meddwl dwi'n siŵr am yr hyn ddwedodd Duw wrtho. Chawn ni ddim gwybod dath o i ddirnad gras a thrigaredd Duw yn iawn. Dath o i sylweddoli maint y cariad anfeidrol sydd y tu ôl i'r cyfan. Chawn ni ddim gwybod dath o ti goed, mwyn a chawn ni wybod daeth y brawd hynaf as o'i hun pan ddigiodd o wrth y tad ac wrth o dod i'r wledd yn ameg y mab afradlon. Ond dwi'n hoffi'n meddwl i fod o wedi dechrau sylweddoli bod na rhywbeth mawr o le ar gyfundrefn grefyddol
oedd yn peri fod ganddo fwy o dosturi at blanhigyn nag at bobl edifeiriol. Ath canodd lawer o flynyddoedd heibio ers i'r awdur anadnabyddus yma gofnodi i stori y ddameg yma. Yda ni, dydwch chi, yda ni 2 filenia wedi'r gair ddod yn gnawd. 2 filenia wedi Iesu Grist dod i'n plith ni, chael ei groesoelio a marw ac atgyfodi. Yda ni wedi dechrau dirnad hyd a lled ac uchder a dyfnder, cariad a gras a thosturi a thrigaredd Duw yn llawn. Mae'n amheus gen i. Dwi'n arswydo'n aml wrth adrodd Gweddi'r Arglwydd at y geiria a maddau ni ein dyledion fel y maddau ninnau ein dyledwyr. Hynny di, maddau ni i'r gradda yr ydyn ni wedi madda ac yn madda. A'n helpo ni, os ydyn ni'na fel Jona yn methu neu yn gwrthod am gyffred maint y cariad a'r trigaredd dwyfol, ac yn ei gyfyngio o fewn terfyna yn rhagfarna bach ni'n hunan, ac yn methu caru a madda a thrigarhau. Dwi'n diweddu efo cerdd fer o waith Thomas John Carlyle. Yn y gerdd yma mae o'n disgrifio golygfa ola stori Jona. A'r teitl ydy Yw Jona, Ti Jona, neu Ni Jona, Yw Jona. Jonah stalked to his shaded seat and waited for God to come round to his way of thinking. And God is waiting for a host of Jonas. Fi a chitha. And God is waiting for a host of Jonas to come round to his way of loving. Rhyfedd a mynedd Duw. Aeth yn brynhawn, mae yn hwyrhau, ond cofiwch, mae drws trigaredd heb ei gau, mwyn ei enw. Amen. Diolch i chi am eich cwmni, cadwch yn ddiogel, ac i gloi'n myfyrdod, mi unwn ni i ganu cyfieithiad Catrin Alun a Siôn Aled o Emyn Dave Bilbra. Dyrod y gariad i'n clymu, dy gariad fyddon ein plith. Dyrod y gariad i Gymru, bendithion, gwasgar fel gwlith. Ac yn awr boed i ras Duw wefreiddio'ch calonnau, boed i drigaredd Duw draws newid eich meddyliau, a boed i heddwch Duw lifo i'ch eneidiau, mwyn anrhydeddu ei enw. Amen.